ada produk ini ada petilang ya, ada banyak guys. Ini tak zoom dulu, tuh ada yang di atas sana, banyak banget ya guys. Tuh kumpul ini ada di rumah sakit RSJ ya, rumah sakit jiwa. Tuh banyak banget loh, ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ada 10 guys. Bayangkan petilang itu ada 10. Tuh, perih tuh guys. Udah ya, dadah.